Аллаға шөкөр, пока я жива, и я тебя нашла. Гомерең буе үз туганың менән күрешмәй яшә әле, кемлеген, кайда икәнлеген, хатта уның барлыгы юклыгы хакында ла уйланма ди. Искиткес, шулай да көндәлек тормышта бындай хәлдәр һирәк булһа ла осрай. Яҙмыш кеше алдына көтөлмәгән һынауҙар ҡуя, бәлки уның ныҡлығын шулай тикшерә, сыныҡтыралыр. Алло, здравствуйте. Да, я Марго Абдулловна. Көтөлмәгән шылтыратыу Мәрғүбә Сымбулатованың тормошон астын өҫкә килтерә. Йәш сағынан уҡ күңеленә тынғылыҡ бирмәгән һорауына яуапты яҡындарынан түгел, ә бөтөнләй ят кешенән ишетеп, башта баҙап ҡала. Шунан һораша башлаһам, ул бөгөн ла уҡытып йөрөй икән физика факультетында. Юрий Викторович Ергин тигән кеше булып сыҡты. Мин исем китте инде, һеҙ ҡайҙан беләһегеҙ тип, шунан ул миңә бер личный листогы олатайымдың күрһәтеп, ана менә шул ФСБ диде асҡас ҡына, архивты асҡас ҡына мин эҙләй башланым. Баяғы личный листокты тотоп, Ергин табып биргән. Ҡайҙа нимә бар, эҙләп, шунан ул унан башҡа ла айырым нәмәләрен таптым бит инде. 30-дан артыҡ хеҙмәттәрен таптым мин анда. Ғаббас Яғафар улы Дәүләтшин минең атайымдың бер туған ағаһы. Ғаббас атайымды инде мин беләйнем бала саҡтан уҡ ул ғалим икәнлеген, тик беләйнем букварын ғына, әлифбаһын ғына, тағы нимәләре бар икәнен белмәйнем. С Маргубой Абдулловной я познакомился несколько лет назад. Мин Мәрғүбә Абдулла ҡыҙы менән бер нисә йыл элек таныштым. Ул ваҡытта Башҡорт дәүләт университеты уҡытыусыһы Ғаббас Дәүләтшиндең тормошон һәм эшмәкәрлеген өйрәнә башлағайным. Университет мәғарифы башланғыстары китабына уның тураһында мәғлүмәт әҙерләнем. Уртаҡ ҡыҙыҡһыныу Мәрғүбә Абдулла ҡыҙы менән тиҙ арала бергә эшләп алып китергә ҙур этәргес бирҙе. Эҙләнеүҙәр, ҡыҙыҡлы документтарға алып килде. Был 1935 йылда Ғаббас Дәүләтшиндең «Баҫмалар» исемлеге теркәлгән ҡағыҙ бите. Ул уны үҙ ҡулдары менән яҙып ҡалдырған. Ҡултамғаһы асыҡ күренә. Ғөбәй һәм Һәҙиә Дәүләтшиндарҙың әси яҙмышы тураһында мәктәп йылдарынан уҡ уҡып беләбеҙ. Ә хәҙерге башҡорт тел ғилеменә нигеҙ һалыусыларҙың береһе, күренекле мәғрифәтсе, башҡорт теле буйынса тәүге дәреслектәр авторы Ғаббас Дәүләтшиндың исеме күптәргә таныш түгел. Кем һуң ул Ғаббас Дәүләтшин? Ғаббас Яғафар улы Дәүләтшин 1892 йылдың сентябрендә Һамар губернияһының Ташбулат Күстән ауылында тыуа. 1924 йылдан Өфөләге Ленин исемендәге урта мәктәптә башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы вазифаһында эшләй. 1931 йылда Ленинград Көнсығыш институтын тамамлай һәм Тимирязев исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия институтында уҡыта башлай. Ғаббас Дәүләтшин 1937 йылның августында ҡулға алына. 27 декабрҙә 20 сәғәт 24 минутта Өфө төрмәһендә атып үлтерелә. Онотмағыҙ беҙҙе, кешеләр. Һуңғы һыҙыҡта ла йөрәк утын һүндермәнек беҙ, һеҙ дошман тип атҡанда ла. Маһинур Үтәбаеваның ошо шиғыр юлдары менән башланып киткән китабын Мәрғүбә Абдулла ҡыҙы бер ғәйепһеҙгә золом тирмәненән үткәрелгән ҡан ҡәрҙәштәренә багышлай. 37 йыллар ҡорбандары күп беҙкеләр. Ғаббас атайым менән атайымдың бер туған ағаһы, Ғөбәй атай инәйемдең нәҫеле бит инде, инәйемдең Ҡыҙылдар яғында эшләп йөрөгән ағаһы Абу Талиб Йомағолов. Арғайыш районында начальник уголовно-розыска булып эшләгән саҡта тәҙрәнән атып үтереп китәләр, аны Ҡыҙылдар үтерәләр. Племянницаһын, һеңлеһен Рабиға Ҡушаеваны Мәскәүҙә 2 балаһы бар, ул Крупская менән онда ҡатнашып эшләп йөрөгән, ни бит инде тоже билгеле шәхес. Уны өйөнә килеп иткән ерҙә сикәһенә терәтеп атып киткәндәр. Бер ағаһын опять Арғыҙ романында анда күрһәтелә, ул мунсаға ҡасҡан ваҡытта тоттороп, күршеләр тоттороп алып, бит инде тураҡлайлар, шул инәйемде тағы аталаш ағаһы була инде. Ғаббас олатаһының исемен халыҡҡа ҡайтарыу Мәрғүбә Абдулла ҡыҙының моғайын маңлайына яҙылған тәҡдирелер. Ғүмеренең күп йылдары юҡҡа ғына репрессия шауҡымын үҙеңендә кисергән кешеләр янында үтмәгән бит. Шуларҙың береһе Һәҙиә Дәүләтшинаның әсәһе Гөлйәүһәр Ильясова. Ҡыҙы ҡаты сирләп үлеп ҡалғас, Мәрғүбә апай уның берҙән-бер таянысына әүерелә. Мин интернетты бетергәс, мин 4 йыл эшләп, шунан һуң әле уҡырға бирҙем. Быуға тикшереп эшләп йөрөгән саҡта бер рус хатынында квартирада тора инем. Шунан атайымдың ҡустыһы Сәхәү ағай, Ғаббас атайҙың хатыны Фатиманы икеләп килделәр ҙә миңә, һин анда
сит кешене карагансы үзебезнең инәйде бак дип, мин ул әбидән сыгартып, үләһәрнегә алып барып кушып китләрендә. 8 семьяга бер кухня менән 12 квадратный метр бүлмә бирделәр миңа. Без икәүләп үләһәрне менән шуннан тора башланык инде. Аңа һикән яшине. 95-тә үлде. 15 ел караным иде мин үләһәрне инде. Бәгъзеләре менән фани дөньяла осрашу бәхете теймәһәлә, карт әсәһенең, инәйҙәренең һүҙ араһында яңылыш кына ысҡындырып ебәргән эс сирҙәре Мәрғүбә Дәүләтшинаның хәтерендә уйылып ҡала. Ул бер минутҡа ла айырылмай тиң үҫеп буй еткергән Гөбәй менән Ғаббастың да оло серен белә. Ғаббас олатай туып, йәштә 4 ай булғас, Гөбәй олатай туғанда, әсәһе Гөбәй олатайҙың үлеп китә. Бернисә көнлөк балаһы ҡала, үлеп китә. Шул үлгәс, минең ҡәрсәйем Ғаббас олатайҙың әсәһе, минең атайымдың да әсәһе була бит алар бер туған. Шул ҡәрсәйем имеҙеп үҫтерә. Һәр хәлдә алар мына шулай үҙләренә 2 туған тип йөрөткәндәр. Ҡартәсәйемдән һәм башҡа оло быуын кешеләренән ул йылдар олатайым хаҡында һораһам тертләп китә инеләр. Ҡыҫҡа һәм ҡоро ғына итеп, нимәгә ул һиңә тип бирелгән һорау яуап, артабан төпсөнөргә урын ҡалдырмай ине, тип хәтерләй Мәрғүбә апай. Ныҡлап олатаһының тормошон һәм хеҙмәттәрен өйрәнә башлағас, ғәрәп графикаһында яҙылған ҡулъяҙмалар эште туҡтатып тора. Ләкин ауырлыҡтар алдында ҡурҡып ҡалмаҫҡа өйрәнгән Мәрғүбә тағы ла нығыраҡ сәмләнеп, уларҙы тәржемә итеү юлдарын эҙләй башлай. Ауырлыҡ шундан булды, олатайым барыһында башта ғәрәп графикаһы менән яҙған бит инде. Шул үҙем хәрефтәр белмәгән көйө 2 һүҙ генә уҡырға өйрәнеп, Ғаббас Дәүләтшин дигәндә архивтарҙан соҡона ул саң, томан араһынан баҫылып, һарғайып бөткән мынау хәтле газеттар, журналлар ята, шуларның араһына эҙләп, шунан бер нисә статьяһын тәржемә итергә өлгәштем. Мәғлүмәттәрҙе Мәрғүбә апай төрлө сығанаҡтарҙан туплай. Уға Зәйнәп Бейешева исемендәге китапхана, Башҡорт дәүләт университеты, дәүләт үҙәк тарих архивтарында күп ваҡыт үткәрергә тура килә. Бирәм тигән ҡолона сығарып ҡуйыр юлына тигәндәй, бер нисә йылдар эҙләп инде табыуҙан өмөт өҙҙөм тигәндә, Башҡортостан китап палатаһында олатаһының төп хеҙмәттәренең береһе әлифба китабын осрата. Пока ҡыҙлар мин биргән заказ биргән китапты эҙләп киткәнсе, мында өҫтәл өҫтөндә өйөлөп китаптар ята. Шәм буларҙы хәҙер ҡарай башланым. Олатайымдың хәҙер фамилияһын күреп ҡалдым. Бәләк мына ла һәм әйтәм, ҡарай, был китап тапмайныҡ, әлифба. Центр издат тигән Мәскәүҙә сығарғандар, Николай Ямбарисов менән Ғаббас Дәүләтшин 28-нче йыл иң беренсе башҡортса әлифба сығарылған. Мәскәү сығарған иң беренсе әлифба, Өфөлә түгел, Мәскәү сығарған башҡортса. Мәскәүҙә сығарылған дәреслек артабан Ғаббас Дәүләтшин менән Закир Айыухановтың 1929 йылда Өфөлә баҫтырған яңы әлифбаһына нигеҙ итеп алына. Ул осор уҡыусылары тап шул китап биттәренән хәреф өйрәнә. Мин үҙем 51-нче йыл уҡырға төштөм, 1-нче классҡа. Шул 51-нче йыл төшкән ваҡытта беҙ уҡыныҡ әлифба Айыуханов ҡына тигән фамилия менән. Олатайым менән Айыухановтың әлифбаһын уҡығанмын, тик олатайым 37-нче йыл алып атылғас, анда Айыухановтың ғына фамилияһы ҡалған. Ғаббас олатайҙың фамилияһы юҡ. Тетрәндергес ул ваҡытта белгән саҡта ҡыйын була, күңелгә ауыр була, мына ниләр икән тип, нисек булған икән тип, шулай итеп әйтәһең инде, илап та алаһың, ҡайғырып та, уйланып та алаһың инде, мына ниндәй заманалар булған икән тип. Ғаббас Дәүләтшинды ҡулға алған ваҡытта тартып алынған хеҙмәттәре юҡ ителә. Ҡалғандарын табып тергеҙеү өсөн Мәрғүбә апайға күп көс һалырға тура килә. Бөтә тупланған материалдарын тотоп, ул Өфө тарих, тел һәм әҙәбиәт институтына юллана. Унда төпләнгән бер дана 2 томлыҡ һәм хрестоматия менән генә туҡтап ҡалырға ярамай икәнлеген Мәрғүбә Абдулла ҡыҙы яҡшы аңлай. Мәғлүмәттәрен тағы ла тулыландырып, табылған фотолар, мәҡәләләр өҫтәп, 3-нче томын нәшриәткә тапшыра. Һәр бер бите бит инде буларның бер фото. Мына 300 бит, 250 битле бит инде. Шул йыйһаң 2000-дән артыҡ минең фотолар булды бит инде. Шунан шулай итеп кейәү төшөрә, нигә фотоға төшөрә, ҡыҙым компьютерға ултырта, ҡыҙым Гөлнара икәүләү Ғүмәровтар инде алар хәҙер. Шунан улары ла ейәнсәрем Камила ла ҡушылып китә, ул ваҡытта әле ул бәләкәйерәк ине. Ул бер яғынан баса, шунда компьютерда баса инде. 2007 йылда Сталин репрессияһы ҡорбандарының туғандарына Федераль хәүефһеҙлек хеҙмәте архивына үтеү рөхсәт ителгәс, эҙләнеү эштәре йәнләнә төшә. Мәрғүбә апай олатаһын ҡулға алғанда, суд барышында теркәлгән протоколдарҙы таба. Ғаббас Дәүләтшинды бынан имәлә ғәйепләйҙәр.
башкорт телен аңлауды ауырлаштырыу һәм башкорт халкының советлашуын тоткарлау өчен башкорт теленең архаик һүзләре тупланган һүзлек төзегән. Студенттар һәм укытучылар арасында милли агитация эше алып барган. Контрреволюцион оешманың эшмәкәрлегендә әүдем катнашкан. 1937 елның 27 ноябрендә Габбас Дәүләтшинде Башкортостан НКВД тройкаһы атырга, мөлкәтен тартып алырга дигән карар сыгара. По-простому расстреляли. Уларды бер сәбәпһеҙ һәм хаҡһыҙ рәүештә Сталин, Каганович һәм Молотовтарҙың ҡултамғаһы булмауына ҡарамайынса атҡандар. Башҡортостан интеллигенцияһынан күптәрҙең яҙмыштары шулай алдан хәл ителә. Исемдәре ялыу ҡағыҙҙарында күрһәтелеп, мотлаҡ атылырға тейеш тип урындағы суд тарафынан ҡарар сығарыла. 1937 елдың 5 августынан башлап, 4 ай эсендә Башҡортостандан 2000 кешене ҡулға алып, 500-ен атырға тигән ҡарар алдан уҡ ҡағыҙа теркәлә. Ил халҡына әүәлдән планды арттырып үтәү хас. Был юҫыҡта ла ҡорбандар һәм ҡанлы айҙар һаны күп тапҡырға артып киткән түгелме? Һис ғәйепһеҙ, йәмғиәттең сәскәләре булған миллиондарса алдынғы кешеләр атылып, исемдәре туҙан аҫтында ҡала. Улар хаҡында теүәлһандар, аныҡ мәғлүмәттәр бер архивта ла һаҡланмаған. Тик Өфө төрмәһе стеналары ғына 76 йыл элек кешелекте дер ҡалтыратып торған әсе тарих серҙәрен һаҡлай. Ә ҡорбандарҙың кәүҙәләре ҡайҙа ерләнеүе билдәһеҙлектә ҡала. Олатайымдың ҡәберлеге ҡайҙа икән белмәйһеңме, Фатимина тип һорағас, ул әйтте инде, бөтә 37 йылларҙа алып репрессияға дусар булып, Өфө төрмәһендә атылған бөтә халыҡты, интеллигенцияны дөйөм Сергеевский зиратына килтереп ерләнгән булырға тейеш дип әйтте инде. Бына бер соҡорға күмеп ҡуйғандар инде китереп бөтөнһөн. Анда күпме мең кеше ята, аны белгеле инде. Бына хәҙерге көндә хатта килеп хәтергә алырға, иҫкә төшөрөргә, сәскәләр һалырға ла урыныбыҙ юҡ инде. Ошо ҡапҡа төбөнә киләбеҙ ҙә ҡалған еренә ҡалған яғына ҡайҙа барырға ла белмәйбеҙ инде. Ошонда килеп кенә иҫкә төшөрәбеҙ инде. Репрессияланған интеллигенция әһелдәре нәҫеленән икәнлеген белгән байтаҡ өфөлөләр йыл һайын 30 октябрҙә әруахтарҙы иҫкә алыу йәһәтенән сәйәси золом ҡорбандарына бағышланған һәйкәл янына килә. Мәрғүбә апайҙың үҙе берәүгә лә күрһәтмәһә лә, тап ошо минуттарҙа йөрәге әрнейҙер. Олатаһы йәшәгән Аксаков урамында урынлашҡан алҡа-нәферҙәр кеүек ҡыҙыл йорт әрнеүҙәрен ҡасандыр көсәйтә төшһә, хәҙер исеме халыҡҡа ҡайтты тип ғорур баҫып тора кеүек. Бәлки бер нисә йылдан уның стенаһын күренекле кешеләр йәшәгән йорттарҙағы һымаҡ, был йортта күренекле ғалим, телсе, диалектолог Габбас Дәүләтшин йәшәне тигән яҙыу ҙа биҙәр. Ул яҙыу Мәрғүбә Абдулла ҡыҙының маҡсатына ҡарай атлаған тағы ла бер аҙымы булыр. Тик маҡсатлы кешеләр генә бит, яҙмыш еле ни тиклем булармаһын, борғоланмаһын, ҙур ауырлыҡтар менән булһа ла, шул өйөрмә аша үтеп артабан атлар, киләсәгенә юл ярыр. Как я довольна, что я тебя нашла. А я как? Я тартна, хан тарта говорят. Может быть, и ты не знала, а я тебя знала. Но, тем не менее, вот ты меня тянула, зов крови. Какая-то передача была. А что там было? Что, ты неужели мою фамилию увидел там? Увидела. Да ладно. Дәүләтшина. Элла Габбас Дәүләтшиның ейәнсәре. Уның атаһы Хәмзә Дәүләтшин Мәскәү нефть институтын тамамлағас, Өфө нефть институтында уҡыта. Тау нефть факультетын асыуға күп көс һала, декан вазифаһында эшләй. Ләкин халыҡ дошманының улын хеҙмәтенә бәрәбәр хөрмәтләргә тырышмайҙар Өфөлә. Пермь политехник институтына уҡытырға китеүе лә тап ошоноң менән бәйлелер. Ғалимға шул уҡ йылда профессор дәрәжәһен бирәләр. Бына шундай ғалим ейәнсәре, профессор ҡыҙы булыуына ҡарамаҫтан, Элла Дәүләтшинаны табыуы еңелдән булмай Мәрғүбә Абдулла ҡыҙына. Уға ҡыҙы Гөлнара ярҙам итә. Интернет селтәре аша Элланың әхирәте менән таныша. Аҙаҡ үҙен дә таба. Ниһайәт, осрашҡан туғандар һыуға сарсаған юлсы кеүек һөйләшеп туя алмай. Оҙаҡ ваҡыт бер-береһенән айырылырға көс тапмай, фотоальбомды алып, ҡабат-ҡабат туғандарын барлай. Мәрғүбә апай Эллаға һәр береһенең тарихын, яҙмышын бәйән итә. Это так вообще судьба иногда складывается, что... Күрәһең, яҙмыш шулай ҡоролғандар. Ғүмерҙең күп йылдары киҫкен хис-тойғоларһыҙ һуҙыла. Үҙгәрештәр ҡапыл килеп инеп, кешене яҙмыштың бөтөнләй башҡа юлдарынан атлата.
2 ел элек мин дә ошондай хәл кисерештәр шаңдауында яшәй башланым. Барыһында бер шылтыратыу хәл итте. Ят тауыш миңа картатайым Габбас Дәүләтшиндың кемлеген, минең үҙемдең асылымды һөйләп бирде. Бер ни тиклем ваҡыттан ул тауыштың хужаһы Мәрғүбә апайым менән Өфөлә осраштым. Беренсе тапҡыр картатайымдың фотоһын күреп бик тулҡынландым. Уның галим икәнлеген, репрессияланыуын алдан ишеткәйнем. Тик күп нәмәне белмәй йәшәгәнмен. Элла менән Мәрғүбә апай тәүге тапҡыр Өфөлә Ғаббас Дәүләтшиндың тыуыуына 120 йыл тулыуға арналған конференцияла осрашты. Башҡорт теленең үҫеш юлдары, башҡа телдәр менән бәйләнеше тикшерелгән конференцияла Башҡортостан, сит ил ғалимдары, телсенең Һамар өлкәһенән ауылдаштары һәм туғандары ҡатнашты. Фәниш Мәкәренең исеме уҡыу йортонда яңғырап ҡына ҡалманы, таҡта-ташҡа ҡайылып, түрҙә лайыҡлы урын алды. Һамар өлкәһе Ташбулат Күстән ауылында ла Мәрғүбә апай ярҙамы менән репрессияланған Дәүләтшиндарҙың хәтер кисәһе ойошторолдо, таҡта-таш асылды. Әлегә я байрамда урын алған Ғаббас, Ғөбәй һәм Һәҙиә Дәүләтшиндарҙың исемдәре оҙаҡламай мәрмәр ташта мәңгеләштереләсәк. Отец Хамза Давлетшин родился ведь в той же деревне, где и... Атайымдың да ғүмере картатайым тыуған ауылда башланған. Минең ул ауылды бик күргем килә ине. Быйыл йәй хыялым тормошҡа ашты. Мәрғүбә апайым һәм башҡа туғандарым менән барып ҡайттыҡ. Шундай күренекле шәхестәргә йәшәү бүләк иткән ауыл ниндәйҙер серле, ыңғай энергетикалы кеүек тойолдо. Аҙаҡ Өфөлә сәйәси золом ҡорбандары һәйкәленә барҙыҡ. Минең бит 2 ҡартатайым да репрессияға эләккән. Әсәйемдең атаһы Лотфулла Мансуров та Ғаббас Дәүләтшин менән бер ваҡытта ҡулға алынған. Ул да педагогия институтында уҡытҡан. Атайымды ҡулға алырға төндә килделәр. Йыйынығыҙ тип әмер биргәндән һуң, атайым бәләкәсәйеп ҡалған кеүек тойолдо, тип һөйләй торғайны әсәйем. Ҡурҡышынан һәм ҡайғыһынан хәле бөтөп саҡ торған әсәйемде күргән ҡулға алырға килеүсе егет көлөп,